Lungmuanna a kideih tek hi ci. Lungmuanna a kizong tek hi. Security. Tua man a nang sum in hong lungmuangsak ding ahih leh sum zon cihtakin zong mai ni teh ci. Facebook ah na na post pen mi tampi a like in hong lungmuangsak ahih leh post ni loh mai ni teh ci. Na na hih peuhpeuh pen thu thum a kikhen thei a, lungmuanna zonna hi ci. Khatna. A nihna dingin guidance, lam hong lak ding. Hih hih leng ka lampi nuam inteh, hih hih leng ka ma vang inteh cihna tawh a kihih tek hi ci. Mi that i cihte nangawnin maw, tua nu tua pa that leng ka ma vang inteh, lawhcing ning, ka haksatna bei inteh cih khong tawh a that uh hi. Lungnopna khawng deih uh hi. A thumna dingin a khiatna, security, guidance le meaning. Hih ka hih ciang ka nuntakna khiatna nei sa ngaungau ing i cihte haicit liangin kihih hi ci. Ahi hangin amah mah in zong bang gen hiam cih leh, Pasian cih loh buangah hih teng thum i ngak ngeingei leh amah pen kiling den kei hi ci. Sum ah i security, Jay-Z kici mivomte lasiam khat, billionaire khat om in a, aman a mivom khangnote pen sum neih zek le strip club a pai tun, Zomi khangno pawlkhat zong strip club khawng pai zeihzeih uh ahi ciangah kei a zum pian kai ve. Melbourne ah khangno pawlkhat strip club khawng a hawh ka thei om hi. Strip club i cih ciangin a, numeite i mai-ah guaktang a lam dingin a, pasal khawng zong guaktang a lam dingin en i lungdam le sum a deng ding. Melbourne khuapi a om hi ciah i khangnote zong a hawh om e, Zomi khangnote Melbourne sungah ka thei om e. Jay-Z in a mivompihte, mivom khangnote in tua pen thupi sa lua uh ciah strip club a hoih in a sum neih sunsun uh dengdeng ciah a la, Aussie pen a, a la pen a bang gen hiam cih leh, you know what's more important than throwing money away in the strip club? Credit ci e maw. Strip club a sum na lotlot uh sang, inn mun khawng bang khawng lei leu cin, a khuanawl pen a na lei zongin khatvei ciang million 20 khawng man ding hi ci. Aman a mivompihte la tawh thu hi le ve strip club. Ahi hang tua la, ta Jay-Z la pen a bang gen hiam cih leh, financial security our only hope ci ve man. Sum nei leng pen i nisim nuntakna buai kul nawn lo ding, i tate tawh zong kithuah hithiat thei ding, na sem a pai kulkul nawn lo ding, financial security pen i lametna om sun hi ci. Ahi hang a Stephen Covey in bang gen hiam cih leh, financial security pen na buaipih pen ahi ngeingei leh inflation khempeuh a depression nei ni teh ci. Sum ah na lungmuanna taktak sum a ngah na hih leh sum tha a kiat simin na lungmuanna kia ding hi ci. Maw, Stephen Covey mah in. Tua leuleu ciang, tua lo in ah leitung mipilte hong lamlahna tawh nuntakna zat sawm na hih leh, leitung mipilte PhD tua na zawh leh, laibu na sim not kei leh kum kik ciang outdate hi tan mawk na hi ciang leitung kinawh lua hi ciang a. Tun na na en leu cin, tu zawh kum 15 khit ciang, kum 10 khit ciang na en aw, MBBS ciang zo teng zatna om nawn lo ding. Doctor a zong, specialist a zawh kei uh leng zatna om nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh MBBS te theih ciang a thei set robot kibawl ta. I GP te kiang i pai ciang i natna teng gen leng tua zat uh in a neu a cih bang a GP te theih ciang a thei robot om ta. MBBS te textbook ciangciang a lot ngah robot om ta. Engineering te man suaih sangah a hoih zaw a suai thei ding ChatGPT bang tampi om ta. Application letter nang gelh kul lo a gelh thei ding ChatGPT Pro khong om ta. I nasep tampi hong bei ding ei ve. Tua hi ciangah leitung lamlahna tawh pai na hih leh na lungkham ding hi ci. Tua zawh ciangah khiatna nei, na na hih khat peuhpeuh ah na nuntakna bup na ngak ngeingei leh tua na hih pen bei thei ahi ciang na nuntakna bup in khiatna nei den lo ding. Ahi zongin ah Stephen Covey mah in ah Pasian tungah hih teng thum a ngate pen ling ngei lo hi ci. Bang hang hiam cih leh a Pasian un ah mailam hun ding mukhol khin a, a Pasian un ah sum kiat le kiat lo ding mu khin a, sum om ta kei zong kem ding a, a nuntakna uh khiatna pen Pasian pia ding ahih man, God centered life pen principle centered life sang zong thupi zaw hi hong ci deh bilbel e. In hih teng thum i ngak nading Pasian pen Jonah sungah kician mahmah ahih man limtak hong sutpih nuam ing ei. In ah Jonah i neu pan i zakzak i theih thei lo maw na cih uh leh, sorry, thei lo ding, a bulphet zong thei lo ding hi hang ei. Ka lungsim ah Jonah Pasian hong suaksak lo cia, i theih theih sai lo maw, pawlpi mite zong za cim lo ding maw ci, vop phen sim, Hebia Lai Siangtho ka hi naw, Hebia Lai Siangtho nei ka cia, a Hebia pau ka sim leh a bulpatna nangawn thei lo pah ka hi ve. Bang hang hiam cih leh Jonah a lian 1, a neu 1, a bulpatna pen tua ahih ciangin cia kipan mawk e. En cih tawh kipan. Mi na va hawh in i lut phet a tua ahih ciangin ci phei pah bembam mawk leh mi na hai hong sa ding ahi ve maw. Na ci ngei uh hia? Zawl hel ding a pai a kongkhak hong hong a pan hong lian. Kisuan huai sim. Tua ahih manin a ci phei mawk leng a pawl, pawl hi. Jonah pen tua ahih manin and the word of the Lord ci kipan mawk e. Conjunctive, kammal a zom, conjunctive i cih and tawh kammal kipan ngei lo. Ahi a Jonah a kipan. Bang hanga and cih pen sut pah kai ve. Nue, thei kisak le Pasian in zong hong niamkhiat nop ciang e, nang Lai Siangtho kitheisak a. Eno, a bul zong thei kei ci hi pah suk lele. Bang hanga and kici ding, tua pan pan suk ni na, thu li khong gen samsam in zo ni. Jonah pen i theih dingin ah Jeroboam nihna, Israel kumpi Jeroboam nihna hun lai-in kamsang hi a, na ciamteh uh tua manpha mahmah ding. Jonah le Hosea le Isai le Amos hih teng kikhan gual in ah kam a sang khawm uh ahi ve. Khan khat a khang khawm Israel gamah. Kua teng a le ka cih? Jonah, Hosea, Isai le Amos, hih teng khan khat a khang khawm hi. Ahi zongah Pasian in ah Amos le Isai le Hosea kiangah Israel-te a kisik kei leh Assyria-te, Nineveh khua i cih pen Assyria-te khuapi hi. Aw, Assyria-te khuapi, Assyria i cih pen Enok tupa Nimrod i suan le khakte. Tu laitaka Iraq i cihte. A kitel hia? Kitel lel mawte. Maw, tua ci samsam pak ni. Tua ahih mana Hosea le Amos le Isai in ah Israel-te na kisik kei ngeingei uh leh Assyria-te hong pai ding in ah no hong that ding hi ci. Hong la mang ding uh a, salin hong la ding uh hi ci. Israel-te kiangah kamsang teng thum in tua ci. Ahi hangah Pasian in Jonah kiangah tua ahih ciangin hih teng thum kiang gen khit ciang, tua ahih ciangin ci-in Jonah kiangah Assyria-te kiang pai unla, na kisik kei uh leh Pasian hehna hong tung ding vua ci in ci. I telsiam hia? A dang a lawm teng thum pen Israel-te kiang na kisik kei uh leh Assyria-te Nineveh-te hong pai ding hong that ding. Jonah nang a ding pen Nineveh-te kisik kei leh Pasian no hong that ding. Tua hangah tua ahih manin ci-in kipan. Ahi zongin ah i point khatna dingin ah Topa in Amittai tapa Jonah tungah kithawi inla a lian mahmah ci-in ah Mangpau in na et nop uh leh, and the word of the Lord came to Jonah ci. Pasian kammal Jonah tungah hong tung hi ci. Aw, tua mun kong lut ma-in ah ka mangngilh dektak. Sianu in ah Jonah na gen ngeingei leh a ngapi tawh kisai na gen kei leh mi lunghimawh pen ding hi ci-in ah. Jonah ngapi om takpi dingin na um uh hia? Ngapi in Jonah valh takpi dingin na um uh hia? Sianu bel hong kikhamisak dep in ah. Kiallap ka nek kawm aw, breakfast ka nek kawm aw. Jonah ngapi in ne takpi ding na um hia ka cih leh, Lai Siangtho in Jonah in ngapi valh cih leh zong um ning ci liang in ah. Tua zezen bel i sam kei in ah. Santuang ngapite i en pak dia. Ngapi nam li khawng pen Jonah valh theih ding nam hi kici in ah. Ahi zongin ah ken ka upmawh nam nih om in ah. Hih pen sperm whale kici e. Sperm whale kici in ah, mysticete whale zong kici in ah. A banah pai lai dia, a let dan lak nuam ing. Hi lo pen maw, a banah pai lai, pai lai pak aw khat vei. Hih teng bek hia ka koih. Aw, okay. Lungdam e. Dena sperm whale kici pen in tui bawng pound 100 a gikte zong valh zo ahi ve. Amah a ha pen hiam lo, mi man thei in ah, mi keivang lo. Ahi hang aman 100 pound a gik bawng, nga bawngte nangawn pum valh zo. Maw. A gol ding dan. A sau dan pen meter 70 val khawng a zong sau. Hi meuhmeuh lele. Tua pen in mihing valh zo mahmah ding. In ah, mihing zong valh ngei takpi in ah, kiman in ah, ki-atkhia in ah, a sungah pen na si lo takpi maw. Tua lo a dang khat pen dena pen white shark kici in ah. Tua zawh dena pen hih sperm whale dena kong gen pen hi e. Sorry, meter ci kha ing ah, 79 feet. A sau dan feet 79 hi in ah, tua sai pen e, a sau dan meter 3 bek hi in ah, a sang dan feet 9 bek hi in ah, hua ngapi pen a sau dan meter 24 maw, a sanna hong gelh kei un ah, mihing valh leh mihing pen hua a nuai-a ciah pha ding ahi ve. I mu hia? A man ah. Sai valh leh a kiangah sai tua ciah pha ding saipi. Hih pen leitungah om takpi e. Tua ahih manin mi pawlkhat in hih pen hi ding hi Jonah valh ci maw. A khat pen white shark kici pen he. White shark kici pen leuleu zong pen Rhinodon typicus kici in ah. Hih pen maw. Feet 70 ma a sau hi in ah. Hih pen in ah pong 100 ciacia khawng pen nuamtak a valh thei lel. Hin zong mi valh ngei in, a hiang a sungah mi si lo. Tua hi, Jonah le ngapi tawh kisai a buaina om uh leh, tu hun a zong thupiang om hi in, tua lam hong tam gen nawn lo ding hi. Tua lo, hih dan a um nuam lote sianu copy nuam na om uh leh, Lai Siangtho in Jonah in ngapi valh ci le zong um ning na cih nop uh leh zong, tua lam ah zong pai thei hi. Ok, ngapi tawh kisai hi ciang i en la, tun a ngapi lo khat hong en ta uh leh. Ngapi tawh kisai hi ciang tun ngapik ci kha siseh leng on. Ngapik bel ci kei ni na. Khatna, a lian 1 a neu 1na. Tua ciangin Amitai tapa Johan tungah Pasian kammal hong tung hi. Kithawi inla a lian mahmah Nineveh khuapi ah va pai in thu va hilh in, bang hang hiam cih leh amau gitlohna thu ka za khin zo hi ci. And the word of the Lord came to Jonah. Tuni a kong to nop khatna pawlpi mite, Pasian kammal na za nuam uh hia? Maw, do you wanna hear God voice, khangnote? Pasian kammal na za nuam uh hia? Za le uh cin na mang uh tam? Lai Siangtho ka phenphen le maw, ka theihkhiat pen, min Pasian aw a zak sim aw, a zak nop lam uh hi khol lo hi. En zong Pasian aw kiza nuam tek a hiang za takpi leng i zui tam, i lungdam tam. Jonah kiang Pasian kammal hong tungin Jonah lungkim hiau lo hi ve aw. Mawhsak pah kei un aw, den ciang kong sut ciang ei zong hi leng ci kha ngel ding na hi uh maw. Den ciang hong sut ding ka hi ve, na mawhsak pah kei uh. Ka pianthak cilin ah Dr. Vishal Mangalwadi kici, tu laitakin leitungah mipil a minthang mahmah, ka laibu Jesu khut mah pen Khristian upna in leitung hi za khek, a hoih lamah khek ahih lam ka theihkhak masakna pen Vishal Mangalwadi laibu, The Book That Made Your World ka sim pan ahi ve. Zato cih khong Khristian teng pat, metman cih khong Khristian phungzite bawlkhiat ahih khong Lai Siangtho simna ding ka theihkhakna pen Vishal Mangalwadi pan hi na. Tua mana ken zong ei pau a kong bawl in. Tua Vishal Mangalwadi pen 2013 kumin Bangalore hong zin ahih cianga lawp lua, kei zong va pai. Amah i thugenna kei a laibu zuak dingah va ki-volunteer ka hi ve. Volunteer in ah va pai in ah, aman ka laibu hong zuaksak khempeuh an hong nekpih nuam ing ci. Lungdam lua, an nekpih ding a pai, ka puan neih a hoih penpen tawh ka va pai leh a restaurant a waiter semte puan tawh na na kibang. Ei kihoihsak mahmah pai restaurant a an hawmte puan tawh i puan na na kibang leltak. Ahi hang an hawmte bel hong sasam lo. Va tu thu kidongdong, Vishal Mangalwadi aw, nang hi zahta pil leitungah philosopher minthang hi cin a, mi khat tawh tukhawm in na thu manpha penpen hilh thei hi lecin bang na hilh ding hiam a cih leh, ko pen kiho in a philosophy, a Aristotle a cinte, Plato a cinte, ta kiho kei. Aman, a manpha penpen ka hilh ding pen Pasian aw zak ding zia hilh ning ci. Bang hang hiam cih leh Pasian aw za leh a dam sung lampial nawn lo ding hi ci. Aman ko tua khit ciang kal khat sung Pasian aw zak ding zia, hearing God voice cih thulu zang a tentan hong pia hi ve. A nop dan, a manphat dan tua tentan a ka kihel khak a manphat dan. Ahi hang maw, Pasian aw za thei leng maw, Pasian kammal tungtawn pan za lak a 90 bang ei deih dan hi gige khol lo hi. Ei muhna zong a hoih hi gige khol lo hi hang, Pasian muhna pan lah a hoih hi gige. Jonah bang hanga Pasian kammal pan taikhia hi tam na cih uh leh, Assyria te maw, a gitloh dan uh, Nineveh khuate pen, khatna, gal hang un ah, gal a zawh peuhpeuh uh ciang pasal na hih leh na zunthakna hong at tansak ding uh. Khatna, na ban langkhat at tan ding uh, a langkhat koih sese ding uh, khelbawlna hong nohset theih nading uh. A gal na hi a, no hong zawh ngeingei leh, numei leh naupang na hih leh, na pasal hong zongsak ding, ka pasal tua hi na cih leh, na pasal lu tan ding, na pasal lu na khut a tawi a, lam hong siauhpih ding uh. Tua zah huham ahi ve ua, Nineveh te. Tua zah liphap huai. Gal a zawh ciang ua, a galte uh lu pen pyramid dan a, gualzawhna dan a gualto uh Assyria ten. Hih zahta ci zek huai uh ahih man, tua pen Israel te kisik kei ngeingei leh hih teng pai dingin Israel te a zo ding. A that nai lo bek uh in ah Israel te amau khut nuai a om khin, siah a kai khin uh ahi ve, Nineveh ten ah. Jeroboam khut nuai ah. Jonah in va pai henla, kisik ngeingei leh, Israel te kisik kei leh hih teng pai dingin amau that ding ahih ciangah Jonah a pai nuam lo ahi ve. Pai leh khatna, a mipite in amah pakta lo ding. Nihna, a galte in Pasian in thupha pia leh amau that thei ding. No hi leu cin na pai uh tam? Nang va pai dingin na lawhcin ngeingei leh tua mite, nang ate, nang a Isai le Hosea le Amos a lawhcin kei leh nang lawhcin na teng pai dingin nang ate hong thatsak ding uh. Na pai uh tam, no hi leu cin? Na zi na ta hong thatsak thei ding. Pasian in thupha a piak leh nang amau sila hi ding cih kithei lecin Pasian maipha ngah nading uh thu na va gen tam? Jonah pen na mawhsak huai khin lo hi ve aw. I telsiam hia Jonah dinmun? A genciat sawm lua hi ngei. Tua hangah Jonah ut kiuhkeuh lo hi ve aw. Jonah na pai zenzen lo. Pasian aw zak maw, i ut hang maw, i zak hang khat veivei i deih pen i khol lo. Hang a hoih pen hi kei ve. Na deih pen ahi lo hang Pasian muhtan mu thei lecin a hoih pen hi tawntung gige. Mosi kum 40 ahi a, Egypt gama kumpino ahi laitakin Israel-te a honkhia ding ci-in Pasian in sam leh a nuam ding dan. Kum 80 teek ta, a sam kang ta, ciangkhut lo tawh a om theih nawn lo cia sam pan zen hi ve aw. Pasian aw i zak hun pen maw, ei ut hun nei khol lo hi. Charles Spurgeon London a pawlpi lian penpen kem dinga Pasian a sapa kum 19. Pawlpi lian penpen a thu gen, mi Pasian nasem dangten haza luai cianga a biakinn a kikhop laitak mi dim ai cia, oi meikuang om ei cina mi teng tai-in kikhop laitaka mi li bang kisik lum kha, mawhsakna vive ta den teng a suah. Nang Pasian a ompih vive. Pasian aw zak ciang maw, Pasian hong ompih ciang maw, baih khin lo. Topa aw na za ngam takpi uh tam pawlpi mite? Topa aw na za ngam takpi uh tam? Jonathan Edwards thungetna in tu lai hong nakto mahmah kei. America khanlawhna tun ding Pasian kiang ngen. Tua lai-a amah lo thugen siam dang khat Charles Chauncy kici om ina. Chauncy tawh amau a nih tawh ka ki-el bawlbawl uh. Ki-el bawl a laibu a nih tuaktuak a suah tuaktuak un a, Edwards in Chauncy theology hoih lohna gen, Chauncy in Edwards theology hoih lohna gen, laibu suah leng a kitawngtawng uh hi ina. Ni khat Edwards in Pasian kiangah khanlawhna ngen leh Pasian in a, khanlawhna deih taktak a khamangthang vei na hih leh Chauncy pawlpi a khanlawhna tungsak leng na lung a kim diam hong ci ci. Pawlpi dang khawng tawh online khawng a kiselsel nuamte, nang selsel, nang koko pawlpi a Pasian khanlawhna tungsak hiau leh na lung a kim tam? Khamangthang vei taktak na hih leh lungkim ding na hi ve. Khamangthang vei taktak na hih leh maw, hih pawlpi a mi kikhawm sese kei zong a maw, pawlpi dang a Pasian thu a zak taktak nak uh leh lungkim ding na hi ve. Edwards kianga, na vengpa, na galpa pawlpi a khanlawhna tungsak leng na lungkim diam ci. Edwards in a, Pasian tawh ka kibuan, kha 6 sung ka kibuan hi a tawptawpna, Topa na ut ut a tungsak o. Mi a piangthak ding bek mah hi ka lunggulh a cih ciang ka pawlpi a khanlawhna hong tung ci. America khanlawhna masa. Pasian aw hong tun ciang maw, lungkim huai gige khol lo, a hoih pen hi gige. Baih gige khol lo. Corrie ten Boom kici, Nazi galpi nih lai-in a, amah Christian hi-in a, German te hi-in a, a nu le pa pen Christian hoih tak ahih ciangin Judah te amau a inn nuai aw selsim. Germany galkapte in a theih ciangin pai un a, Judah a inn nuai om teng that, a nu le pa zong that, amah naupang lai ciang that lo uh. Corrie ten Boom thugen ang kizang, Pasian thu hong gen, galte i maisak ding hi, itna i khahkhiat ding hi, mawh maisak ding hi, mawh maisak lo Pasian deih lo hi, mawh na maisak kei leh Pasian hoihna thupha na san ding teng pelh lawh ding hi teh, biakpiakna zong maisakna nei loin biakpiakna pia kei in ci hi, Pasian thugen ziahziah, mi khitui luanga maisakna ngena, maisakna khahkhia ziahziah gal tawh kisai a. Tua laitak a thugen khit ciangin German galkap lui khat hong pai-in, thugen nu aw, lungdam lua, nung gengen leh na nu le pa that pen kei hi leng kilawm, nung maisak zo dia ci. Corrie ten Boom in a, kei a thugen nun zong ka lei ka pet tiltelin ka dawng kei ci. Ka maisak zo kei. Maisakna khawng maw, ei tungah hong tun ma maisak in cih pen baih mahmah hi ve aw. Na ci uh hia? Ei tungah hong tun tak ciang kei a a tuam hi ve, hong tua cih lawmlawm. Na vate ciang hi leh ken zong maisak zo mah ning cih nuam huai e. Corrie ten Boom in a, a nitak ka ihmu thei kei in a, Pasian tawh ka kibuanbuanin Pasian in la maisak in hong ci mawk ahih ciang, a zing ciangin a tuapa ka va zongkhia in a, ka nu le pa tangin zong kong maisak hi. Jesu sisan in nang hong tuam khin. Jesu na neih nak leh mi thak hi teh, ka nu le pa that pen hi nawn kei teh va ci. Pasian aw i zak ciang maw, i ut het loh khawng kiza hi ve aw. Ei comfortable ding, ei lungkimna ciang khawng bek Pasian in hong zasak het lo hi ve aw. I nuntakna hong khel ding, hong pei lamdang ding, a hoih vilvel a hong tonpih ding aw khawng Topa in hong zasak hi ve aw. Ka neu lawm Elizabeth kici khat Shillong a om in a, Pasiamte nidang in a thei uh tam thei lo. Ei mite hi. Galkap sungah om uh hi, ARC ah. A pan buan, a pan rape. Ei mi sungah thupi a ngai maw tua kong gen. Li vei a rape na gai. Ka neu lawm hi ei. A pan rape in a. Na sa luai na mah le mah ngawk lum e. A awk lup mai na kei zong piangthak nai lo ka hih man ka kiho kha uh a. Ken zong la Pasian thu genpih thei tuan lo. Kei zong piangthak nai lo ka hih ciang a. A upa pen ka u tawh lawm ta hi na. Ni khat ka thugenna a upa hong kihel hi na. Khitui luang, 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 luang. Ken zong nidang ka nun zung dawn san zia, lawm khawng hong ngaihsan zia, a lawm ngaihte tawh inn khat a om khawm ka hih zia khawng gen in a. Ahi hang a Pasian maisak ding hong cih ciang a, nu hong maisak ing, Pasian min tawh cia, maisakna ka nu tung ka khahkhiat pan a, Pasian thupha ka san ka suahtakna khawng gen. Tua ciang a, amah a upa zong khitui luang a ka thugenna ngaingai in, tawp ciang a, khual kei piangthak thei lo. Bang hang maw ka cih leh, piangthak leng ka pa ka maisak kul mawk ding a ut lo hi ing ci. Ka pan ka naunu rape in a ka naunu awk lum hi. Piangthak leng ka pa ka maisak kul mawk ding a ut lo hi ing ci. Haksa sa lo mahmah ing ci. Pasian aw zak ciang maw baih khin lo hi. Ken amah kiangah, na pa na maisak loh a thuak taktak na pa maw nang ci. Na pa na maisak loh a thuak taktak na pa maw nang. Na pa na maisak loh hang amah a ut bangbang om veve a, nang maisak ziau lecin nang suakta ding hi teh. Jonah in zong Nineveh te maisak zo mahmah lo ahi ve. A pianthak nading thu nangawn uh va gen nuam lo hi ve aw. Hih ka sun maw, ka lungsim Pasian hong hopih dan, i pawlpi hong gen siasiate khawng maw, ei zahzah a Pasian ei hong it zahzah amau zong it hi mawk ahi ve. Ei sunga om teng pianthak ding Pasian a deihna zahzah amau zong a pianthak ding Pasian deih e. Thupha hong piak nopna zahzah ei hong langbawlte zong Pasian thupha pia nuam ahi ve. A kisik ding uh deih hi lai e. Ei hong itna sang zaw tuan lo hi ve aw, i galte a itna tawh teh dinga. Mi gensiat siat i koko khawng maw, Pasian itte khawng gensiat sia hi kha leng maw, vangsiat huai lua hi ve aw. I kimuh khop ciang mi gen kei leng holim om thei lo i sak khawng. Pasian mit nautate khawng gen kha leng ei a ding zong vangphat huai tuan lo e. Jonah gal lian penpen Israel nen nuam a, that nuam a, a lu mual tung a ciang nuam teng kiangah Pasian itna gen ding a kisawl hi zen mawk hi ve aw. Pasian lungtang i cih tua hi. Nang ittak lo hong itna zahzah, na muhdah penpen ittak loh pen zong Pasian it hi mawk ahi. Nang hehpihtak lo hong hehpihna zahzah, na gensiat nop penpen, thanem na sak penpen zong Pasian hehpih hi mawk ahi. Sisuk le na cih pen zong Pasian in ken amah tangin si ing a ci hi mawk ahi. I Pasian tua bang Pasian a belte hi ve hang. Hang a aw i zak ciang en bel tuah sia suk mang uh hen la. Tuipi ah kilawn mang suk le uh. Highway khawng lengto gawp mang le uh i cih nop hun bang om mai le kilawm maw. Hang Pasian in, no khual, nang hehpihna na kilamet zahzah amau zong hehpihna tang ding kilawm hi lel e. Nang kong it zahzah kei amau zong it, nang a ding ka sih zahzah kei amau ding i sih. Kei itte khawng koko dah mai un a ci ve Pasian in. Pasian it, Pasian itna tang ding kilawm lo vive hi ve hang aw. Hi ve ka. A heng Pasian hong it ki mawk e. Pasian aw i zak ciang baih gige lo, a hang a hoih pen hi tawntung hi. Dena i gen Pasian aw za takpi leu cin na ut uh hia? Jonah kiang Pasian aw hong pai a, Jonah in taikhia zen hi ve aw. Nihna, Pasian deihna pan na taisim maw? A man, a thaman nang pia ding hi ci. A kammal zat teitei. Joppa khua paisuk a, Tarshish khua tembaw khat a mu hi. A sap man ding pia in ci sese. A sap man hong gelh tektek bang hang? Pasian deihna na om khak ciang maw, Pasian hong sik ding. Na nuntakna ding, na thupha ding, na mailam ding Pasian kong hong honsak ding. Pasian deihna na om loh ciang maw nang a man pia ding na hi ve. A thuak ding nang. Pasian deihna na om ciang lah a kong a man hong honsak inteh. Thumna paisuk samsam ni. Pasian in na na hoih hih la ciamteh a, na na sia hih la ciamteh hi. Nineveh te kiang pai in bang hang hiam cih leh a gitloh gamtatnate uh a kammal lian a maw, kei mai-ah memorial bangin hong kiciangto hi ci. Nineveh te gitlohna pen Pasian mai-ah memorial bangah kiciangto in Pasian hun sa ta ahih man thu khen petpet ta ding hing sawt lua ta ci. Hehpihna hun a om hi hang ei, hehpihna hun a om hi hang. Na hoih i sem zongin phamawh kei, a sia i sem zongin phamawh kei cih pen ka zam un mahmah. A hang hoih takin hong ngaihsak uh. Hehpihna hun a om maw, Sawltak a lian 10 sung sim le uh cin maw. Cornelius galkap mangpa, Gentile pa in ah Pasian zahtakna tawh thu ngen a, na hoih a sep teng maw, Pasian in ah na thungetna le na na hoih sep teng ka mai-ah hong kigualto, a kammal zat kibang. Na ciamteh uh. Peter koi a om a leh tua laitak? Sawltak a lian 10. Peter koi a om a leh? Ganhing tuamtuam a muhna pen. Joppa khua om. Joppa pana Gentile pa kiang thugen dingah kisawl. Jonah koi a om? Joppa khua. Jonah in Pasian thu mang lo, Peter in Pasian thu mang. Gentile te kiang kisawl tuaktuak. Sawltak a lian 10 tawh Jonah simkhawm lian le uh cin maw, kilehbulh lian ahi ve. Sawltak Jonah sungah hih Gentile te gitlohna ka tungah hong tungto ci. Sawltak a lian 10 pen ah hih Gentile pa Cornelius mihoihna le Pasian a zahtakna ka tungah hong kiciangto ci. Na hoih a neu pen na sep zong Pasian kiang tung hi. Aman hong mawk koih kei inteh. Na mawhna a simtham pen zong, your secret sin is an open scandal in heaven, khangnote. Na mawhna a simtham pen zong vantungah a kibutang lingleng hi mai ei, nang a ding mi kuaman hong theihpih loh hang. Vantungah pan ciamteh. Kong gengen na ciamteh lai uh hia? Sia Ziam Pau Pu le a lawmpa evangelist thugen ding a pai un, tua lai mawtaw zong nei zo lo, set bing tawh tai uh ahih cianga, a lawmpa pen engineer hi na. Khua khat a, khuata khat a thugen ding a tai pen set bing tawh, amau coat suit tawh tai pen kibung kha uh ahih cianga lawibual tuh uh. Tedim a lawibual hi lo maw ka ci. Tua lawite bual tusuk kha uh buan. Tua cianga vantung a en un. Vantung a ten tua pen na ciamteh uh aw, ci se oi ve. A na hoih sep a ci lo maw. Na ua ding ka thuak a ci la. Vantung a pen tua pen na ciamteh uh. Pasian ciamteh takpi hi ve aw. Ama dingah i khitui luangte zong Pasian a thawl sungah khol ci zen hi ve aw, Late sungah. Gen mun luang ci kei un la. Gina lopipi a, gina lopipi a. Ka nu tawh Pasian mi teng, Kawlgam pan hong zin teng, Sia Kam Haute pan, Sia Do Suan Mungte pan, Sia Gin Khan Khualte pan, gial kibang lo vive teng zong ka zin do na uh maw. Ko kikhawm lo. Ko a zin do hi na hang ko kikhawm lo. Hang Pasian in mangngilh tuan lo hi ve aw. Pasian in mangngilh tuan lo. Ama dingah na hoih i sep sunsun Pasian mangngilh lo ahi maw. Khatvei ciang thuk pelmawh ding hi. A hang a hoih a mangngilh lo Pasian in zong maw, i kisik kei leh i mawhna zong mangngilh tuan lo ahi. Ahi zong a kisikte a dingin maw, ka mangngilh a cih om sunsun maw, Pasian in na mawhna uh ka mangngilh ding hi ci. A kisikte a dingin. Lina, tuihual hong om ciang Jonah pen a lawmten zong nang bang hang tho ve, tho ve ci ta napi na. Ahi hang amah le amah, amah mawhna hangah hih tuihual teng om cih theih gegu napi in, kei hi ngei. Lai Siangtho siam khat bangin ah, Jonah pen maw a kisik taktak hi le maw, hong lawnkhia un ci lo dingin amah diangkhia ding hi ci liang e. A lawtkhiat loh ding uh chance en pian lai hi ci lai e. Lai Siangtho siam khat in ah, a kisik taktak hi le kei hi ngei, bye bye ci dingin diangkhia ding hi ci. Hong lawnkhia un cih sese a cih dan ahi ve man. Ahi hangah Jonah maw, amah ahi lam a kithei gegu. Aisan kul sese lo, kei hang hi e ci thei e maw le. Heng dai se. Thu umte maw, Khristian kici biakna mite maw, bang hangah kidai a leh, bang hangah Pasian a ding teci kipang ngam lo a leh, thu nih om ahi ve. Khatna, piangthak takpi lo na hih man hi mai thei. John Beck tawh kici World Vision te hun khat lai a makaipi. World Vision pen leitungah Christian NGO lian penpen hi na. John Beck tawh pen hun khat lai a makai uh hi na. Tua pa pen amah Sen gam a piang hi na, a thugen ngai le uh cin, a thugen sim a dingto ding hi na. Na silhnate uh, na puannakte uh, na pheituamte uh bangmah in kei zong Sen gam a kibawl hing ci se ve man. Na puante bangmah na made in China a ci dan ahi. Amah a nu le pa missionary hi na, amah China piang ahi cianga na puansilh khempeuh mah bang kei zong China kibawl hi. China missionary nu le pa kiang piang, Sunday school kai, Christian sangin a kah, Christian university a kah, khatna vive la to. Sangsia semsak uh, sangsia pi a pang Christian sangin ah. Ni khat a director pa un ah, siapi pan lungdamna thu hong gen hen, gospel hong gen hen ci mawk. A neu pan ah a nu le pa missionary, Christian sangin vive khangto pa pen thugen ding a kithawi leh minute 15 bangmah gen lo a ding mema. Lungdamna thu gospel hong gen in ci a, a gen ding thei lo. Tua ni-in ah hotkhiatna thu taktak zong a tel lo ka hi mawk ve le cih ka kitheikhia pan ci. Bang hangah ei hangsan lo, bang hangah ei thu um lo khat tawh metro a tukhawm leng Pasian thu hilh ngam lo. Bang hangah en mi Jesu introduce ngam lo, en nei lo i cianga. Zi nei bang bel muanpite pawl ngeng khak uh le. Mi in hong lenglat phetphet a, hih pen hi kici pas. Lamka, hih pen hi, hih pen hi. Koi a hia i monu ci, hih lai a mei na ngak vo. Jesu i sungah pai leng maw, i gen siam kei zongah mi in a muh ding ki-ut hi ve aw. Hong phul hi ve aw Jesu pen. Bang hang ei dai, bang hang Jonah dai, amah Pasian tawh kigamla ta hi cianga a gen ding om nawn lo. Nihna ei bang hanga dai, tutung Adelaide ah ka hawh un ah pornography tawh kisai ka nak gen mahmah. Pornography cih ciangin ah a piaka i cihte maw, nidangin ah Kawlpau ah. Nidangin ah, kuamah minung lo dah ni. Kuate pawl hun lai bel tuate a et nop uh ciang cinema hall a ngakte tau kul hi na. Cinema hall a pai sim, tu hun ciang a phone uh om ta e, khangnote phone ah. A phone uh a dim ta. Billie Eilish bangin kum 14 ka hihna ka songsang ci. Tua ahih man ka khuak pei gawp hi ci. Pasalte peng lo ai maw, numeite peng lo ai maw. Nitum gamah laptop pana pornography a en a tamzaw numei. Phone pan pasal. Tutung muanpi ta ko Adelaide ah va nak gen mah. Pornography pen Pasian in deih lo bek hi loin i khuak a dingin zong hoih lo hi. Delta Force B kici khat pornography et ciangin i khuak a om a, tua in i khuak pei gawp in ah. Khamtheih suai, number 4 suai, cocaine addict te bangah pornography en nuam ngaungau a koih thei. Depression zong pia thei, lungkiasak thei, reality leitung a paizia a muhdan nangawn uh tuamsak thei. I tate khan sungah kikumkum i cih khong zong maw, game bek hi khol lo ai maw, a tu. A check ding dan bel hong hilh sam nai kei ning in a pulpit pan. Dam in a tentan khong zong kihilh thei. Khangno khat bangin a addict lua i ciang numei ka muh khempeuh guaktangin ka mu ci mai lel sam e. Sex object bekin ka mu, mihing bangin ka mu kei ci. Pleasure ka lungkim nading hong pia thei ding bekin ka mu. Khangnote khuak pen tua in nak hei mahmah hi ve. Pornography na. Lauhuai mahmah. Tua gen muanpi tawh khangno khat hong pai. Bethel pawlpite hi lo. Hong nohset, sia aw, lungdam mahmah in nong genkhiat ngam. Ko pawlpi ah zong gen lecin ut tak ing ei, a gen ngam om lo in a hihte pawl. Tulai khangnote buaina le ken zong gen ngam lo, bang hang hiam cih leh ken zong zo nai lo ka hi ciang ci. Ka hehpih dan. Kei zong suakta nai lo ka hi ciang ken zong gen ngam lo. Bang hang ei Pasian thu a hangsan lo. Ei zong Pasian tawh limtak kizom lo i man hangsan lo i ve. Ei zong awkna khong nei lai ciang hangsan lo. Jonah zong awk ai ciang hangsan lo i pah lele. Na daih, Pasian thu a dai thei mi khat na hi leh bel Pasian nei takpi lo maw, ahih kei leh a simtham mawhna nei hi ziau lele. Pasian thu a hangsan lo na hih leh, Pasian deihna nuntakpih ngam lo na hih leh, tua khangno Adelaide ah pen ka hehpih dan, gualzo thei leh ka ut dan. Khangnoten Billie Eilish pornography brain ci unla, YouTube ah en leucin amah mah in a gen, a confess nate. Phadiak khangno numeite ding deihsak mahmah hi. Scan in a en leucin pornography lim video hoih lo en tawh a en lo brain en leucin maw, a lim zong tuam zo mai, sawi gawp zo mai ve brain uh khangnote ah. Mit khawng zong hat lo gawp thei lai, sleep deprive gawp thei lai, a la khuak uh buai gawp thei. Mawhna simtham. Jonah zong Hangsan lo bang mawhna sim tham ni. A lina, a ngana le i zawhna ding hi ta. Huihpi hong nung ciang Jonah in ah khatvei sut kik lai ding e, khatna mah, Michael lamah khatna sung mah vik lai ding. Huihpi hong nun ciang a, bangci le huihpi dai a le, bangci le huihpi dai a le, Jonah a paihkhiat uh ciang maw, hih na ciamteh vo. Nang mawhna hi sese lo, ahi hang Pasian deih lohna bangah nungta khat tawh na kithuah man, tawh na kizop man, tawh na ki-it man a, na tembaw huihpi hong nung thei hi. Nung za uh hia? Pasian a zahtak lo, Pasian a it ngaungau lo khat tawh khangnote na kingaih uh leh, na ki-date uh leh, nang hang hi masa lo, na date tih pen hangah storm hong pai thei. Get out of that boat. No, get out zong kei. Throw him away from your boat. Nupi papite zong, i pawlpi a ding mahmah zong, khat veivei ei hang hi masa lo, i tembaw hong tuang lo ding pi khat hong tuan man huihpi hong nung thei ahi ve. Pasian hamsiat, Pasian hehna a tuak khat tawh nang ki-it vauvau na hih man na innkuan ah huihpi hong nung thei. Mi pawlkhat maw na nuntakna pan na delete kul hi. Sorry, delete ci kha, delete ciang zong baih lua. Tulai delete leng install kik thei ahih ciangah na kiang ua tek na len uhla mi pawlkhat i block kul hi na kici ua le. Na kici di ua, na kici ua, mi pawlkhat i block kul hi. Ok. Khatvei na khut uh cin nga na kithei uhla, five na kipia uhla, block na kici di ua le. Online a kam tam lua na kha thang nemsak pawlkhat zong na block kul hi. Nang nuamtaka ni khat Pasian tawh kithuah ding kim lai, Facebook na va lut pak leh Pasian tawh nuamtak kithuah ding kim lai, maigumsa ni khat zang, ni khat pammaih tak e, mi post khawng tawh heh nadingin ah. Tuate pawl maw bang hih ding? Block. Khatvei lai tuate pawl bang hih ding? Block. Cet cet lele. Na tembaw huihpi nung zawh loh nading. Noah tembaw bangah na innkuan ah hih nitum gam limtak hong ngaihsak aw tua pen. We live in a post-Christian society. Lungdamna thu a za nai lote pen pre-Christian kici. Lungdamna thu a za khinte pen Christendom kici. Lungdamna thu za khin, Pasian za khin a, a taisan gamte pen post-Christian kici. Post-Christian, leitungah post-Christian, leitungah lungdamna thu za khin a, lungdamna thu a taisan khin gam om sunsun pen Europe, UK le Australia, ei tuate lakah teng i ciang maw, tua lakah na ten laitak Noah bangah tembaw tuam na neih kei le maw, mangthang ding na hi ve vua. I minam la mangthang in ci, na innkuan uh la mangthang in ci, minam sang zong a poimawh zaw nang mimal mangthang ni ci. Noah bangah tembaw na bawl laitak a tuang lo dingpi khat na tuangsak leh huihpi hong nung inteh, na paihkhiat kul hi. Tunin na nuntakna na paihkhiat ding, hong tuang lo dingpi hong kibat kha om ta maw? Pasian hehna nang tung hong tungsak ding na kibatpih mi om tam? Kimudah kei ni, ahi hang lah kithuah sese dah ni na cih mai ding om tam? Ken mi pawlkhat tua ka ci om hi ve aw. Kimudah kei ni, ahi hang kithuah thei tuan lo ding hi ciang kithuah dah mai ni. Tua hi leh kilemna om zaw inteh ka cih pawlkhat om e. Na nuntakna na delete, na block ding uh pawlkhat om ding hi ve aw. Hih tembaw tungah tengin Jonah a paihkhiat uh leh dai vat mai. En bel a Jonah a diangkhiat bek kigenin a paikhiate zong thupi sa bilbel ka hi ve, paikhia ngam uh ahi cianga. Pasian hehna amau tungah tun nawn loh nadinga, Pasian thupha na innkuan ah na ngah ding uh hong dal thei na vom kiukiau uh kua i tam? Bang ai tam? Bang mawhna ai tam? Pasian in nang a ding a geelna a thupi mahmah na ngah ding kim lai hong ngahsak lo na Jonah na paihkhiat ding om tam? Khangnote, nungakte, Pasian in siangtho taka hong kepnop laitak hong siangthosak lo ding, Satan in ah hong vilvil theih nadingah guilt hong pia ding, hong pia nuam ding pasal na tembaw a tuang om leh, kick them out. God will have another person for you. A more handsome, more good looking, a more smart. I'll pray for you. God will give you one. Paikhia ngam le lo, Pasian a hoih zong pia ding ei. Khangnote in zi hoih pasal hoih nong muh nading zong thu ngen lel ni, Pasian hong pia ding ei. Pasal gina lo tawh na kiteng uh sang, zi gina lo na nei uh sang, paikhia ngam zaw le lo, tua na kihelpih pen uh a ginat kei le maw. Na sia un zong thu ngetsak ing. Topa nong pia inteh. pawlpi mi khempeuh zong na innkuan sung Pasian thu hong nainawngsak pen na paihkhiat ngam kul hi. Na mawhna pen na paihkhiat ngam kul. Tua hileh Pasian hehna huihpi hong dai dinga, Topa in i vekin thupha hong pia ding hi. Lungdam ei. Hih ciangin ah i hun zo ni.